Сыктывкарын босьтчисны кыпӧдны республикаса челядьлӧн клиническӧй больничалысь медводдза судта. Проект серти тайӧ лоӧ куим судтаа стрӧйба, мый йитчас ӧнія корпускӧд торъя вуджанін пыр. Медводз та серти уджъяс кӧсйисны помавны таво, но тыдовтчисны проекткӧд мытшӧдъяс. Нӧшта зэв сьӧкыд вӧлі нюжӧдны татчӧ коммунальнӧй везъяс. Талун республикаса челядьлӧн клиническӧй больничаын эм 400 койка. Выль корпус помалӧм бӧрын налӧн лыдыс ёна оз сод, но таысь лоас бурджык и бурдӧдысь, и нёрпалысьяслы. Колоссальная будет подвижка по всей больнице. Тайӧ сетас позянлун больничалы паськӧдчыны. Ми восьтам онкология да психоневрологическӧй юкӧнъяс. Паллиативнӧй отсӧг сетан медводдза шӧрин. Нӧшта миян лишаласны ӧткымын кабинетъяс, а сідзкӧ, паськӧдчыны вермасны и мукӧд отделениеяс. Сэк кості во помӧдз кӧсйӧны помавны нӧшта куим бурдӧдчанін. Тайӧ Печора районса Каджером посёлокын поликлиника, Сыктыв районса Визинын бурдӧдчан корпус да Емдінын амбулатория. Ставнысӧ могмӧдасны выль оборудованиеӧн, медым ас кадӧ сетны сиктса войтырлы медицина отсӧг.